Tahun aku kerja di luar negeri pulang-pulang, istriku bilang hamil 2 bulan. Aku cuma senyum lalu kasih dia koper berisi istriku hamil, tapi aku baru pulang 2 tahun dari luar negeri. 2 tahun aku kerja di luar negeri pulang-pulang, istriku bilang hamil 2 bulan. Aku cuma senyum lalu kasih dia koper berisi bukti transfer ke rekeningnya, tiap bulan tanpa pernah telat. Dia panik minta maaf bilang hilaf, tapi aku cuma bilang, tenang, aku juga hilaf, nikahin kamu dulu. Besoknya aku pergi. Tapi bukan karena dia selingkuh. Karena aku sudah. Aku gak teriak. Gak marah. Cuma duduk di bangku kayu depan rumah. Dan malam itu, aku belajar. Aku cuma tukang tambal ban. Tapi istriku malah selingkuh sama sopir truk. Namaku Dayat. Hidup dari tambal ban di pinggir jalan. Gak banyak, tapi cukup buat makan istri dan anakku. Setiap pagi aku cium kening istri, lalu ngelap peluh demi sesuap nasi. Tapi ternyata yang dia rindukan bukan aku. Suatu malam, aku pulang lebih awal. Lelah, tapi kangen rumah. Tapi yang pertama aku lihat sepatu laki-laki lain di depan pintu. Dia sopir truk langganan tambalanku yang sering aku bantu tiap bannya bocor. Aku gak teriak. Gak marah. Cuma duduk di bangku kayu depan rumah. Dan malam itu, aku belajar. Kadang, kebaikan kita justru jadi tangga buat orang lain naik ke punggung kita. Apa kalian atau teman kalian pernah ngalamin? Coba ceritain di komen. Aku bukan gak cukup baik, cuma salah waktu dan terlalu tulus. Aku temani kamu dari nol, dari naik motor pinjeman sampai dapat kerja impian. Tapi pas kamu mapan, kamu nikah sama dia. Aku bukan gak cukup baik, cuma salah waktu dan terlalu tulus. Ternyata, kamu cuma lelah dan nemu tempat istirahat baru. Aku pikir kamu ninggalin aku karena kehilangan rasa, tapi ternyata kamu cuma lelah dan nemu tempat istirahat baru. Sayangnya, tempat itu bukan aku. Aku cuma bisa lihat kamu peluk dia dari jauh. Lucu ya, dulu aku yang kamu peluk kalau lagi capek. Sekarang aku cuma bisa lihat kamu peluk dia dari jauh, tanpa bisa bilang apa-apa, selain dalam doa. Nggak apa-apa, padahal aku hancur. Kamu yang hancurin semuanya, tapi aku yang minta maaf duluan. Kamu yang ninggalin, tapi aku yang bilang, kalau kamu bahagia, nggak apa-apa, padahal aku hancur. Tapi kamu nggak pernah lihat itu, kan? Tak tahu suaminya tidur di pelukan wanita lain. Ia polisi yang dihormati. Tapi di balik seragamnya, hatinya berkhianat. Tiap malam, istrinya menunggu dengan setia tak tahu suaminya tidur di pelukan wanita lain. Sampai suatu hari, si istri mengikuti diam-diam. Dan saat pintu itu terbuka, dunianya runtuh tanpa suara. Katanya lembur, sampai sang suami memergoki sendiri. Tak ada kata-kata. Dia polwan. Tegas, disegani. Tapi ternyata pengkhianat. Suaminya percaya, selalu antar dia dinas setiap pagi, tapi di balik seragamnya, ada pria lain. Mereka check-in hotel berkali-kali. Katanya lembur, sampai sang suami memergoki sendiri, tak ada kata-kata. Hanya air mata. Besoknya, ia ajukan cerai. Dia jaga perempuan lain, dan perempuan itu, dia bilang lembur di kantor polisi, tapi ternyata dia jaga perempuan lain, dan perempuan itu, sahabatku sendiri, pernah ngerasain hal yang sama? Coba komen. Kupikir dia nunggu di rumah. Ternyata, aku berani mati demi negara. Tapi nggak siap ditinggal istri sendiri. Pulang tugas. Kupikir dia nunggu di rumah. Ternyata, dia nunggu laki lain di ranjangku.